Ayumbe ma Ũkamba ala me ngalĩko ya silikalĩ nĩmenda mbaĩ ya Mũkamba ĩkwata mbau Mũsumbĩ William Ruto, vala namo ala me ngalĩko ya ũlei mathingĩlĩla mbaĩ ya Mũkamba ĩmũkwate mbau Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027, maiweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ta ĩtumĩte ngalama ya mĩkalĩle yambata mũno. Ayumbe aa maneenea mathikonĩ ma Mwina Zambia, ũla nĩ mwana-a-inyia wa mũyumbe wa Kilome Tedius Zambia. Kyathĩ kĩla kyatwaĩiw'e sukulunĩ wa mũsingi wa Mũua, Kilome, kaunti ya Makueni. Mũandĩki witũ Caleb Kyalo nĩevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Tuko na mheshimiwa. Ũteti wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle nĩwasumbĩka ũmũnthĩ ũũ mathikonĩ ma mwana-a-nyinyia wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kilome, Thaddeus Zambia, David Mwina Zambia, mathiko ala matwaiwa kũya Mũua, Kilome. Ndongoi syĩ kĩvathũkany'o na ila syĩvikĩte mathikonĩ aya syĩ vo ndongoi sya ũlei na ngalĩkonĩ ya silikalĩ nĩsyetĩkĩlana ĩũlũ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, na vala ngalĩkonĩ ya silikalĩ menda ene nthĩ kwĩtha na ũmĩĩsyo nũndũ nĩvambĩĩie na kumĩla kyeni ĩtina wa ngalama ya syĩndũ imwe kwambĩĩsya kũtheea. Lakini, kana ti wĩndĩ, ũndũ vai mũndũ wona kwĩtha nĩ support ya president, ndi support silikalĩ yũmĩsye ene nthĩ. Kana ti sya kũngwati, ithyonthe tũmambĩte formula ya maisha meke ata mathee. Wĩsĩ, kĩla kĩ tofauti nĩ ithyĩ twĩmantha twĩ maovisinĩ na kwĩka masavu na kũneena na andũ ala matesaa mauta, namo atumĩa angĩ mekĩte ũtũkethethya me kĩtaa. Na syana sya upinzani syĩ laisi mũno. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, mũyumbe wa Kĩbwezi ũthũĩlonĩ wa sua, Mwengi wa Mũtuse, na mũyumbe wa Matũngũlũ, Stephen Mutinda wa Mule, nĩmamwenda Mũsumbĩ William Ruto amavute wĩa maminista na andĩki anene mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o, o vamwe na athũkũmi ala meũkonywa na ilĩngĩsĩ sya ũlũsani, makĩtinĩa kĩlĩngĩsĩ kĩla kĩũkonya mauta. Kwamba wale ambao katika serikali yako wameshikwa na kashfa, kwa sababu hivi leo tumeona barua kutoka Kenya Bureau of Standards. Hata kama tunaunga rais, kama mtu ameshikwa na kashfa, umeleta mafuta, mafuta ni mbaya na umeingiza, inaharibia rais jina, futa watu kazi. Tumwambie afute watu kazi, kwa sababu watu, hatuwezi kuwa na serikali ambayo umepatia watu kazi wakufanyia wananchi kazi, alafu they let you down, na wewe ndio unabeba blame. Kama ni waziri, kama ni PS na anafanya kazi mbaya, anafanya ufisadi, tuulize Mheshimiwa Rais, toa watu kwa kazi, kwa sababu wewe tunajua you mean well for the country, lakini kuna watu ambao wanakuangusha na tunawajua, and we will name them when parliament resumes in February. Wacha story mingi. Wale walileta mafuta duni iko Mombasa, na tumeona wamesema, na Mutuse amesema atasema, uzuri anasimama na wewe. Hao jamaa wakamatwe kwa sababu ndio wanafanya uchumi uendelee kudhoofika hapa Kenya, na wanatoa pesa wa Kenya wanapeleka kule wanataka. Kwa hivyo, serikali ile iko mamlakani saa hii, maisha ya gharama ya Kenya iko juu, na kama rais hao wabunge wanatembea nao wa KK hawakuambii ukweli, nakuambia kitakuramba. Ndongoi sya ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmakũnĩa Kalonzo maleve na kwasya kana mbika ya vau no ũtonyana na mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno. We will not allow Ichung'wa na serikali yenu ya KK. Na naona watoto wanasema K3 2027, Kalonzo komboa Kenya. Na tunasimama imara. Kama sisi Taita Taveta tumependa kumuunga mkono Kalonzo Musyoka, ambaye si damu yetu, ni Mkenya tu kama sisi. Mbona wachache wenu wanataka kuzuia nyota ambayo Mwenyezi Mungu ameiteua kuongoza nchi hii? Mwina Nzambia athũmũa kwĩ ũmũnthĩ ũũ kũya Kĩlome, na ũũ nĩ ĩtina wa kwasya thayũ ĩtina wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Mũua mwei mũvĩtũku. Tumekaa maisha ya kutoka utotoni. Actually, ameniacha na only 2 years. Na tumetoka, tumekuwa na safari ndefu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.